Sultan Chuyen i vodie via dio, kai hodiaŭ nokte mi montros al vi kiel fari la tradician australian sandvicon kiu uzas Vegemite. Nur Vegemite estas tre fama ĉi tie en Australio. Ni kutime manĝas ĝin matenmanĝe kaj kelkfoje tagmanĝe kaj vespermanĝe, depende de kiel pigra ni estas, sed ĝi estas vere tre fama. Sed mi aŭdis antaŭe, ke usonanoj preskaŭ neniam manĝis ĝin, kaj kiam ili manĝis ĝin, ili tute ne povis toleri ĝin. Sed nun mi volas montri al vi kiel fari sandviĉon kun Vegemite. Do jen ĝi. Unue, kompreneble, vi bezonas la Vegemite. Ankaŭ vi bezonas buteron, kaj en ĉi tiu filmeto mi nur uzos unu pecon de pano. Do unue vi devas rosti la panon. Do atendu momenton. Do kiel vi povas nun vidi, mi rostas la panon kaj mi simple devas atendi eble 2 minutojn entute. Kaj nun vi povas vidi, ke la butero estas sur la pano, kaj kompreneble mi nun devas meti la Vegemite-on sur la panon. Sed vi devas rigardu min atente, ĉar vi devas esti iom zorgeme kiam vi uzas Vegemite-on. Vi devas uzi la ĝustan sumon de ĝi. Do por sandviĉo kun Vegemite vi devas uzi tiom multe aŭ vi ne gustos ĝin. Do rigardu, vi metu ĝin sur la pano tiel kiel vi povas vidi. Jes, bone, kaj tio estas ĉio. Vi simple devas fari tiom multe kaj poste simple prenu la sandviĉon, memoru, enmetu grandan sumon da Vegemite. Se vi ne uzos grandan sumon, vi tute ne gustos ĝin. Fidu min pri tio kaj nun simple manĝu ĝin. Bon gusta! Faru tion! Estas bon gusta sandviĉo, mi promesas al vi! Fek al tio! Kaj jen ĉio! Se vi ŝatis kuiri kun Evil Dies, simple ŝatu la filmon, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi kuiros por vi. Kaj estas du aferoj, kiujn mi volas diri antaŭ ol mi finos ĉi tiun filmeton. Unue, mi ne estas la sola esperantisto, kiu videoblogas ĉiutage. Fakte mi konas unu alian, lia nomo estas Justin, kaj mi enmetos filmeton de li en mia filmeto, do ĝi estas kvazaŭ Inception, estas filmeto en filmeton. Sed jes, simple iru al lia kanalo, mi enmetos ligilon al lia kanalo en mia priskribo, kaj abonu lian kanalon, ĉar fakte estas tre interese por vidi la progreson de freŝbakita esperantisto tagon post tago. Kaj nun mi volas troli la Universalan Esperanto-Asocion, kaj mi esperas, ke vi ĉiuj povas helpi min. Mi metos ligilon en la priskribo sube, kaj ĝi simple estas ligilo al la Facebooka paĝo de la Universala Esperanto-Asocio, kaj fakte ĝi ligas rekte al grava scienca revuo dediĉita al Esperanto. Kaj kompreneble la artikolo estis tradukita al Esperanto, kaj UEA decidis elsendi ĝin per sia Facebooka paĝo, sed ĝi estus ege amuze por mi. Se vi ĉiuj simple irus tien kaj dirus en la komentejo sub la afiŝo, ke ho ve, la homo kiu tradukis tion multe forgesis la akuzitivon. Kompreneble li tute ne forgesis ĝin, sed imagu se kvin aŭ dekkvin homoj diris, ke li forgesis la akuzitivon tiom multe, ĉar verŝajne la redaktoro simple pensis, sed kiam mi forgesis ĝin, kaj tiam li multfoje tralegus lian artikolon. Do eble ni povas troli la Universalan Esperanto-Asocion. Do helpu min, kaj mi povas vidi, kiom multe el vi estas dediĉataj al la Evil Dia celo. Do jes, jen ĉio. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj ili estas Joao Figueria, Alexander Tollefsen, Colt Arm, Tommy Lindsley, Slavish Galaya, Robert Nielsen, Lupe Ser, SC, JZ Knuckles, kaj Shane Power. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo, por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en la priskribo.